Gözäl hem dooru türküyü çaldı Pötr İvanıç Petkoviç, gözäl lafları söleer, neredä dä bulunmama, gerçektän biz geleriz ana topraamıza, bizi çeker ana erimizä. Nasıl da benim musaafirimi büün sizi tanıştıracam. Musaafirim geldi Kıpçak küüyündän, ama taa doorudan Germaniyadan geldi bizä. Vladimir Todorov, Kıpçak küüyündän. Karşılêêrım, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayırlı olsun. Nasılsınız? Çok islää. Çok saa olasınız, ani teklif edersiniz. Biz dä geleriz burayı, ana topraamıza. Karşılêêrsınız her kerä, nicä düşer candan. Yok, nasıl da karşılamama, geçti bir zaman, sizinnän görüşmedik. Ama da herzaman gözlederiz soţsetilerdä sizin çalışmalarınızı, yaşamanızı göreriz. Çok mutluyuz. Ani unutmêêrsınız bizim adetlerimizi, insanımızı, ölä selämnär dä herzaman yollandırêrsınız. Nasıl acaba duyêrsınız kendinizi aşırı devletlerdä? Aşırıda duyêrsın, nicä biz yabancı. Kendi topraamıza, evimizä geldiynän, biz hep burada kendi evimizdä duyêrız kendi sıcaamızı, topraanın, insanın. O üzdän dä her kerä savaşêrız gelmää, kendi analarımızlan, bobalarımızlan buluşmaa, kendi topraamızda, biz burada büüdük, kendi kavadarlarımızlan buluşmaa, hepsinnän kendi, nicä deerlär, evindä duvarlar da yardım eder. İnsan, bän buraya geleyim kuvet almaa. Nicä deerlär, kuvetleneyim, da sora genä gideyim aşırıya. Aşırıda biz gördük çok iş, ama genä geleriz topraamıza kendi. Dooru. Bilerim, ani çok dostlarınız var, ama siz kısa vakıda gelincä bulêrsınız mı vakıt onnarlan da buluşmaa, onnarın sırasında, bilerim, Pötr İvanıç Petkoviç, Manjul, Andrey Palik. Hepsinnän buluşêrız, ama her kerä olmêêr görüşmää, da şindi herkezin var kendi plannarı, işleri. Açan toplanêrız, kiminnän yakışêr, görüşeriz. Şindi bu yakınnarda bir söz verdim, ani buluşalım, bakalım, kiminnän yakışacek, görüşeriz. Belli olacek ötää dooru. Kiminnän buluşêrız, bir dä soţsetilerdä onnarlan görüşeriz. Türkü ötärkän dediniz, ani gerçektän gözäl mayıl oldunuz bu türküyä, hem dä biz hepsimiz mayıl olêrız, Pötr İvanıç onu gözäl çalêr. Hem dä dediniz ölä bir gözäl laf, ani Pötr İvanıç Petkoviç örnek gibi sizä. Dooru. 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 Pötr İvanıç örnek gibi zamandan bän taa küçüktän siirederim, nicä türküleri eskidän dä çaldı, şindi eni türküleri. O bizi dalgalandırêr, canımızı da, biz uzakta, şindi evä çeker bu türkü çıktı, o birkaç yıl geeri, taman biz eni geldik oraya, Germaniyaya, o lavla içinä girer. Evä çeker. Neredä dä olmasak biz, hep evä çeker, kendi topraamıza, kendi memleketimizä. Biz savaşêrız gelmää dä, görüşmää dä, solumaa te bu nestäynän, kendi topraanda, güneş altında, başka türlü. Sabaayı bän burada te duyêrım uyumaa da. Bän orada hiç uyku tutmêêr, bän burada. Soluk alêrsınız bütündän. Da, bütün, nicä deerlär, güüdännän soluk çekersin. Çok saa olsun Pötr İvanıç da, Andrey Kirilliç dä, hepsi benim dostlarım, Moskvadan da, başka memleketlerdän dä, kiminnän bän öncä baalantı tutêrım. Hepsicii bana yazêrlar, biz biri-birlerimizi, nicä deerlär, kuvetlendireriz, umut vereriz, ani görüşecez, nestä. Çok saa olsun hepsicii. Lüdmila Tukan da Moskvadan, sora var çok benim Ukraynadan Lüdmila Bazacı, onunnan da çok sözlär, tutêrız sväz. Hepsinä çok saa olsun, kiminnän biz gidip geleriz, biri-birimizdän tutunêrız. Bölä bir aylä gibi oldu sizä dä. Dooru. O bizim aylemiz, biz birindä bir şey çıktıynan biz sevineriz, lääzım da sevinmää. Diil çok görmää, ama sevinmää, sevgi aşırı. Sän verersin ki, biri-birimizä vereriz umut hem kuvet dä vereriz. Hem yardım, hem tutturêrsınız biri-birlerinizi. Da. Dooru. Bilerim, ani yazêrsın türkü, hem dä onnarı kendin dä çalêrsın. Kim bu taraftan taa yardım eder sana? Bana yardımcı olêr, benim kavadarım var Germaniyada, o kendi muzıkant, Nikolay Zaleskiy, o bana yardımcı olêr hem muzıkaylan, hem lafları da o dooru deer. Hem benim Kavadayarlarımdan da bän şey üüreneräk, bän kendim diilim muzıkant, bendä yok obrazovanie, bişey. Bän kendimdän çekettim yazmaa da, çalmaa da. Bän diilim, ani, nicä söleyim, profesional. Profesional, da. Ama çok seversin bu işi. Çok severim, hem bän isteerim insana vermää te o duyguları, ne bän duyêrım. Kendi duygularım aşırı insannara da vermää onu. Ani bän aşırıdaykan ne duyêrım bän. Şindi bu türkülü, ani yazdım, bitki «Ах, судьба», orada ölä dä var, ani не один год встречаю рассветы, на чужбине встречаю рассветы. Bän çoktan çıktım küüdän, kendi ana topraamdan. 17 yaşımda Turţiyaya gittiydim. Da ondan sora, ani hep Moskva, Turţiya, Ukrayna, her erdä, çok erdä gezdim. Ama geldikçä kendi ana topraana, всё равно sän burada diilsin kendinä başka türlü. Bän bilerim, ani senin elindän çok işlär, çok zanaatlar da geçer. Bilerim, ani stroykada da çalıştın, dedin, ani parikmaher, ani haşçı da üürendin. Nasıl bölä oldu, ani ayırdın taa bu yolda, yaradıcılık yolunda? Şindi bän küçüktän üürendim biraz, вокально-инструментальный ansamblä gittim. Bizim Kıpçakta vardı balalaykalar, dombralar vardı, sora gitara o zaman yoktu. Bän hep istedim gitarada üürenmää dä, o üzdän hep gittim orayı. Taa ilerdän dä yaslida da gittik, Laşkari var, benim bir portretim, daje soţsetlerdä durêr, bän orada 7 yaşımdam, 8 yaşımdam. Onu da denedin. Da, ondan orada kostüm, nestä, biz Laşkari gidärdik, grupa vardı. Küçüktän vardı bendä te o nestä, ani gitmää, ani nasıl выступать etmää. Bän o işi sevärdim. O zanaatta da nestettik, benim художественный руководитель Kapuşçu Födor Dmitriyeviç, o bizdä художественный руководитель был. Korobeynik bizim nestäydi, художественный самодеятельность. И Svetlıyda da выступать edärdik, Taraklıda da, и потом küüdä gezärdik, bu по полям, урожай, когда сборка урожая, da, topladılar урожай, biz выезжать edärdik, и kırda da çalardık insannara. Ondan kaldı, видимо, bendä. И sora büüdükçä, büüdükçä bän başladım seslemää и Tsoya, и Talkova, уже серьёзные исполнители. Vısotskiy, bobam benim hep seslärdi Vısotskiy. Beatles seslärdi, büük batüm. Hepsicii toplandı. Bän başladım уже kendi, nicä deerlär, fonotekamı topladım. Ne severim, başladım bän dä yazmaa, ani nesoy kendi yaratmalarım başladı olmaa. Bilerim, ani portret dä çıkarardın, fotograf olarak çalıştın. O da bobandan sana geldi bu. Sän deerdin, ani boban da çalışardı bu uurda. Da, bän birazcık отходить ettim от темы, siz bana sordunuz, ani dooru. Benim bobam fotograf. Bän ondan biraz zanaatlandım küçükkän. Fotograf zanaatı kavradım, sora aşçılık üürendim bän Çomayda. Praktika geçtim Kişinövda. O zaman taa 97-й год, taman geldi Elţin bizim nestä Moldaviyada, bizim даже kafada, кафе «Speranța», вот где я проходил, neredä geçtim praktikayı, orada onnar geldilär, обед yaptıydılar. Но bizi brakmadılar orayı nestä, как бы охрана, hepsicii. Вот, aşçılık ettim. Aşçılık benim profesiyam, ya, bän üürendim aşçılık. Şindi aşçılık, imäk hazırladınız Elţinä mi? Bän imäk tä hazırlayacam, o hiç diil bir problem. Bän onu söledim. Yardımcı olun. Da, yardımcı. Bän o işi severim. Bän kimärsä даже te, benim var saydım, halis bän o saydı açtım. «Гагаузы в Германии». Onun bän, ani, nestä, administrator, bän onu açtım. Orada kimärsä yapêrım imää açan, annadêrım. Kavurêrız biber, biz buradan alêrız. Orada biber dä kavurêrız, şaşlık ta yapêrız, kavurma da yapêrız, gagauzların imeklerini yapêrız. Pazarlarda hem cumartesi dä bän yapêrım imää. Bütün afta karım yapêr izmeti dä, açan var vakıdım, bän dä yapêrım. Bän severim o işi, diil ani. No, her kerä olmêêr, vakıdımız olmêêr, ani her kerä çıkmaa da yapmaa imää. No, severim o işi. Var çok zanaatım, ani bän yaşamakta lääzım oldu, bän üürendim. Stroykada da işledik. Herbir zanaattan nedän alınêr, bizim gagauz, nicä универсальный солдат. Nedän tutunêrsa o şey, hepsini yapmaa. Ama hepsinin dä elindän ölä geçmeer işlär, ama sän bölä annêêrım, ani sän neredä düşmäsin, bulacan kendinä hem er, hem dä iş, ölä çok bir çalışkan adamsın. O, üürenersin, bu yaşamakta, nicä deerlär, век живи, век учись. Benim türkümdä dä ölä çalınêr, pripevda. Век живи, век учись. Sän bir patriot adam görünersin, çünkü deerim, ani soţsetilerdä görärkän, sän herzaman annadêrsın, bir şeylär söleersin, ani sevin ana topraanızı, sevin ana dilinizi. Gerçektän çok gözäl dä lafedersin ana dilindä, ana dilimizdä, hiç sanki ani ayırılmadın da bizdän. Nasıl bu da bölä ani kaldı? Biz gagauzça lafederiz her kerä gagauzların aralarında, evdä dä biz gagauzça lafederiz. Benim tek küçük kızım Valeriya, o geçti, açan Germaniyaya 3 yaşındaydı. O şindi başladı, taa bakêrım sık-sık taa gagauzça lafeder. Geldikçä ne kadar nestä memleketimizä, o gagauzça lafeder. Bän bu sabaa Marsda demiş, bän kalacam burada. Bän istämeerim Germaniyaya, bän kalacam burada. Burada ne gözäl sokaklarda kaçmaa, evin dolayında. Burada svoboda başka. Nu, sever uşak. Biz bir afta öncä gittik Bulgariyaya dinnenmää. Papa, ne zaman gidecez Gagauziyaya? Bän özledim, hadi gideriz. Bakar mısınız, bizdä yok ne deniz, ne ölä büük daalar olsun, ama hep kadar uşakları da biz dä kendimiz çekeriz kendi köşecimizä. Ne var te ona biz şükür ederiz. Neredä biz büüdük, biz oraya geleriz, her kerä özleeriz topraamızı da, kendi prirodamızı da, nicä deyelim. Şükür Allaha, ne var te onun için bizä. Vladimir, yok nasıl esaba almayım, görerim güüsünüzdä gözäl bir volk simvolu. Canavar. Canavar. Biraz var nasıl gösteräsin onu, onu. Canavar. Neredä onu buldun? Onu sanêrım ki çok vakıt ta aradın. Da. Ani canavar o gagauzların simvolu. Simvol gagauzov, da, gagauzların simvolu canavar. Bendä herbir iş simvol gagauzov, o nicä выживать etmiş gagauzlar zorda. Canavar o, если nicä перевод etmää, canı var. Var, душа есть. Canı var. Da, kimdä var, kimisi Herkesin dä kendi interpretaţiyası. İnsanda var, kimisi cansız, bizdä gagauzlarda canı, can. Душа, если есть душа, есть, значит, человек, если olsun canı hepsinin, hem Allah korusun hepsini bizim gagauzları. Dooru. Bütün topraktan. Biz bir parça vakıt görün buluşmadık seninnän, ama şükür ederim, ani genä geldin bizä dä, var, diil boş erlär, nicä deerlär, var ne söläsin hem gösteräsin bizä, bir eni türkü senin dä çıktı. İsteerim açıklayasın, nasıl duudu, hem onun tematikasını. O türkü bendä duudu 1,5 yıl geeri taa. Şindi söleyecäm. Açan zor vakıt. Ne için açan dalgalanêrsın biraz, da, dalgalanêrsın, orada bendä ölä dä var, ah судьба. Nicä kısmet. Kısmet hepsinä, hepsindä var kısmet, ama hepsindä diil bir takım kısmet. Kısmettä olêr kimär tatlı kısmet var, acı da kısmet. Birazcık acı, dooru. Yaşamakta her türlü olêr. Herzaman yok nasıl olsun sade tatlı hem sade gözäl. Ama şükür Allaha, ani geçer, zor olmadan biz islää annamêêrız. Dooru. Açan bän zor geçirmeyecäm, bän annamayacam te o isleyi, hem insanın zorunu da annamayacam. Bän sanêrım, ani bendä islää kana, hepsindä islää. Ama açan düşersin biraz, kösteklenersin, başlêêrsın düşünmää. A, bendä bölä, bölä biraz olmuş zor. Kimdäsä bölä zor. Yardımcı olmaa lääzım kimäsä dä. O üzdän bu türkü dä çıktı. Bizdä oldu, halis bu türkünün var kendi istoriyası başka, biraz Valeriy Yuknan oldu. Biz onunnan znakomits olduk. Oldu bir kıymık yaşamakta, nicä annatmaa sizä dooru. Onun da zor vakıdı oldu, benim dä zor. Ama biz kaldık dost bitkiyädän. Da geçtik o, nicä deerlär, мы прошли этот период. Da bönnän bön biz onunnan kaldık islää отношениелerdä, laflar, oradan da var çok, ah судьба. Век живи, век твори, век учись. Yaşamakta olêr her türlü, ama lääzım üürenmää, almaa özünü, islää brakmaa. Hem dä insan kalmaa. İnsan kalmaa. Да, очень важно остаться человеком. Dooru. Bizdä var bu türkü. Şindi isteerim teklif etmää hem sizi, hem dä siiredicilerimizi. Görelim bu türküyü, sora dönecez studiyamıza. Hadi bakalım. Не один год брожу я по свету, своё место под солнцем ищу. На чужбине встречаю рассветы, как могу, эту ношу тащу. Сердце просит меня оглянуться, беспокоится, чтоб не забыл. Как акации белые гнутся в том краю, где родился и жил. Ах, судьба ты, судьбинушка, жалься, мою душу на части не рви. Ты, сердечко моё, не печалься, век живи, век учись, век твори. Мысли бьются, как волны, о берег, и порой начинает штормить. Только в лучшее хочется верить, приумножить и всё сохранить. Новый день распахнёт свои двери, без оглядки в него мы войдём. Очень хочется жить без потери, любим, верим, надеемся, ждём. Ах, судьба ты, судьбинушка, жалься, мою душу на части не рви. Ты, сердечко моё, не печалься, век живи, век учись, век твори. Верю, снова сорвусь я в дорогу, в отчий дом поутру я вернусь, в те места, где молился я Богу, и земле я своей поклонюсь. Я спою про душевные боли, про любовь и чужие края, и ещё про нелёгкую долю, как годами мотала меня. Ах, судьба ты, судьбинушка, жалься, мою душу на части не рви. Ты, сердечко моё, не печалься, век живи, век учись, век твори. Kutlêêrım, ani taa bir türkü var senin kopilkanda. Biz dä onu göreriz. Belli, ani candan yazdın, candan da çalêrsın. Kim taa yardımcı oldu bu türküdä olsun? Görerim, ani çekimneri dä yapmışın. Çekimneri yapmışın hem kendi kasabanda, hem dä Gagauziyada da biraz, bayraklar da orada var, görüner. Bizim Gagauziya nasıl, o, как бы, bitki kupledä даже ne istettim, именно, что вернусь в свои родные края, benim topraama. Er kerä te nicä Pötr İvanıç da evä çeker, bizi hep evä çeker. Ne dä olmasa, neredä dä olmasak, biz hep kendi topraamıza geleriz, kuvetleneriz. Bana yardımcı oldu muzıkaylan da, laflarlan da Nikolay Zalesskiy, a video materialı, klipi yaptık biz. Aleksandr, onun familiyasını bän hiç bilmeerim, честно söleyim, gerçektän. Bän o adamnan tanıştım, 9 mayda biz yaptık, ко Дню Победы Germaniyada. Nicä konţert yaptık, beni oraya teklif ettilär. Da o yaptı bir mini-rolik. Topladı benim türkümü, ani bän çaldım. Кстати, şindi söleyecäm, ani orada bän çaldım, Almaz Bagrationi var, bir автор-исполнитель. Beki siz bilersiniz onu. O kendi Rossiyada yaşêêr, Краснодарский крайда, o da bana yardımcı olêr, biz dä onunnan общениеda. O bana, как бы, verdi разрешение, ani bän onun türkülerini çalayım, yakışêr, o işitti. Ко Дню Победы bän onu çaldım da, orada o Aleksandr yaptı te o roli. Bän gördüm, açan roli ssılkayı basıptılar. Beendim, nicä yapmış onu, svedeniesini, hepsicini. Da bän ona çıktım svязä. Dedim, bana lääzım yapmaa te bu türküyä. Kısa vakıt tanıştın, ama çıkışlar gözäl olêr. Tez, tez dä bän onu buldum. Кстати, genä Natalya Ştukert var, bir подругам benim, kollegam. Biz onunnan yazdıydık öncä bir, bän yazdıydım türküyü «Сладкий мёд». Biz duet oldu. Duet oldu onunnan, çaldık. O da oradaydı 9 mayda. Da onnar tanışêrdılar operatornan, o bana söledi: «Володя, подойди к Саше, он поможет тебе с этим». Yardımcı oldu. Şükür Allaha, hepsicii kim yardımcı olêr bana orada. Çok dostlarım var, Kazahstandan da, başka memleketlerdän dä. Var bir dä taa insan, bizim Moldaviyadan, şindi söleyecäm onun adını, Yuliya Dribort. O очень талантливая певица. O da bana yardımcı olêr, поддерживать eder, gidä na festivalях, o ne istedi, annaşêr benim için. Как бы saa olsun o da, спасибо ей тоже. И всем моим друзьям, кто из Греции, из других там есть стран, Одиссей Асланидис, Акритис, Миша, многие, я сейчас не могу всех перечислить, очень много есть артистов, которых я видел только, как говорится, на телевизоре там или в Ютубе. Я с ними уже имею честь знаком быть. Они в основном за границей выступают, по Европе, в Германии. Также хочу поблагодарить моих российских друзей. Вот Алмаз Багратиони, Валерий Юг, Гоша Грачевский, с кем я тесно общаюсь, там, знаюсь, кто мне подсказывает, говорит: «Вот это хорошо сделал, тут чуть-чуть надо тебя подтянуть». И я учусь только, я, как говорится, я не волшебник, я только учусь. Вот так. Çoyunu andınız. Bilerim, ani yaradıcılık yolunda çok dayêr ayleniz dä sizi. Te bu baalantıları da, te bu yardımı da isteerim annayım. Çünkü iştän geldiykän lääzım vakıt bekim evdä bir şeylär yapmaa. Sän neredä yazêrsın, neredä muzıka bakêrsın kurmaa, nasıl yardım eder hem dayêr aylän seni? Bendä oldu, nicä söledi Talkova, açan sormuştular: «Ne sän yazêrsın türkü? Под заказ mı?» Под заказ yok nicä türkü yazmaa. O ölä bir duygu, ani birdän geler. Bendä dä ölä olêr kimärsi moment, ani benim aylem iidäykän, bän şımarıkta, bän yok nicä yazayım. Kimärsi geler o nestä, alıp yazayım onu, kimärsi yok yanında, unudêrım. Ama açan gecä benim aylem uyuyêr, bän dä gecä taa çok yarıntıları onnar yazêrız. Ölä bir iş, ani duêr kendi. Yok nicä bän onu alıp oturup da var nicä yazmaa. Bän yazdım ölä bir türkü под заказ bir insana, o türkü 3 yıl geeri oldu ölä bir nestä, ani benim batüm znakomitsä oldu, kimdä işledi. Onun kızçaazı Amerikada ölmüş avariyada. Da onnar bana попросить ettilär, onnarın kızına yazmış o Elena Vaymer. Elena Vaymer, o bir inancı insan. Она написала, yazmış o türküyü bu insannara в честь то, что uşaa, ani kaybelmiş. И поддерживала их, она, ani onnar inancı biri-birlerini. Da bu adam da bana yaklaştı: «Yakışêr mı yapalım biz bir презент, подарок, песню?» На день рождения, 45 yaşındaydı o, Елена Ваймер. Я ей тоже написал песню, есть тоже эта песня у меня. Но её мало кто слышал. Это именно посвящённая ей песня. Её крутили даже в Америке по радио, ну, верующие. Мне потом ссылку скинули и песню скинули. Makar bir-iki lafları da getirersin aklına, biz dä ölä işitelim onu, bilmeerim, nasıl adı o türkünün. С днём рождения, Елена Ваймер, ama nicä onun lafları çekildi, bän şindi unuttum. Мы собрались в чудесный этот круг. Hiç bän laflarını getirmeyecäm aklıma. O türkü radioda da nestä, değil mi? Именно Елена Ваймер и lafları da var, ani bän ona посвящать ederim. Ani поддерживать te o zor vakıtta o adamı. Ну, в общем, вот, рождаются стихи у меня спонтанно. Вот одну песню я только так написал, сел, мне скинули песню вот на такой мотив. И я написал где-то в течение часа слова. Но музыка была уже готовая. И я на эту музыку как бы стихи, да, слова записал. Gagauzça denersin mi yazmaa? Yazacan gagauzça, biz bekleeriz gagauz dilindä dä türkülär yazsınnar. Gagauzça, bän şindi söleyecäm sizä, bän yazdım bir türkü. Bizim kızlara, karılara. Yok bu dünnedä gözäl gagauz kızlardan. Taa dooru, bän çok bu dünnedä gezdim, ama bizim karılardan taa gözäl görmedim. O lafları bän yazdım, onnarı birazcık lääzım taa doorutmaa, taa dooru, доработать надо, и doorutmaa, yapmaa o türküyü isteerim çıkarmaa. Yani bizim Gagauziyadan kızlar hem karılar. Bän действительно siirek ölä karı görerim, и по душе, и по внутренней красоте. Bizim karılar gözäl hem dışında hem içindä dä, по состоянию души da. Biz aşırıda gezeriz, herbir memleketin var kendi gözellii, kendi karıları. Rossiyada da, Ukraynada da gözäl insannar. Bizim taraflarda taa bana görünär, ani insannar gözäl. Bän nicä Başkasına mayıl olmêêrsın, gerçektän. Başkasına mayıl olmêêrım. Bizim kızları bän, bizim всё своё люблю. Nicä deerlär. Kendi aylemdä, kendi karıma, uşaklarım, kızlarım. Bendä gerçek üç kız. Bence çiçek, çiçeklik içindä. Çiçeklik içindä. Ölä dä olsun, ölä dä mayıl olasın her zaman. O türküyü dä yaratmaa. Sora da bir türkü yazdık, yazdım bän kendim laflarımı. Onu da isteerim yazmaa, но на профессиональном уровне, в студии. Türkü Джо Дассента его, muzıka, a lafları bän yazdım kendim. Bän onu isteerim, вообще isteerim duetom çalmaa. Yani onu var, çalêr Тото Кутуньо, bir bizim sayılêr русский исполнительницaylan, как кавер я хочу тоже сделать, но на гагаузском языке, gagauz dilindä, o da bir gözäl bir türkü olacek. Var umudum, yazacez, bu yıl başaracam. Yani her kerä olmêêr, ne biz isteeriz. Açan koyêrsın bir niyet, da, çok başarêrsın sora. İdeya çok var, kimärsä vakıt etmää, finanslarını, я думаю, bulacez ucunu. Ne söleyim, çok ideyaların var. Var mı taa plannarın, bekim, nesä plannarın paylaşan, kiminnän bekim isteersin sţenaya bir erdä çıkmaa, ne? Bän çoyunnan общаться olêrım, pek, biz Lüdaylan Tukan, как бы, общаться olêrız. Benim pek var желанием, как бы, исполнить одну песню Lüdaylan совместно дуэт. Te bu «Сладкий мёд» я выслал, как бы, когда песня зародилась, и ситуация немножко изменилась, не получилось у нас с Людой, yok olmadı, ani biz çalalım onu. Но var umudum, ani biz Lüdaylan bir gagauzский bir türkü, или, может, на русский, gagauzça, gagauzça. Gagauzça da, rusça da bakacez biz, nicä yapmaa bir türkü. Pek isteerim, ani çalmaa Lüdaylan, Valeriy Yuknan isteerim bir совместный дуэт yapmaa. Pötr Petkoviçtän beki çalacez bilä. Vitaliy Mancullan. Dostlarlan birliktä. Da, dostlarlan birliktä. Даже может и сделать так, ani bir türkü, есть некоторые, много исполнителей совместно поют песню. Дай Бог, дай Бог, hepsi olacek. Конечно, şindi zor olêr biraz, ani biz daaldık. Bän Germaniyada, Lüda Moskvada, Valeriy Yuk o da Moskvada. Oldu biraz aramızda nesä uzaklık, ama в этом плане, ani graniţalar. Но главное, чтобы biz yakın olalım biri-birimizä, kaybetmeyelim связи. Şindi kolay telefonu açêrsın da bütün herbir dünnenin köşecinä var nasıl baalanmaa. Şindi hepsinä var nicä olmaa. Herbir artistlän var nicä связь çıkmaa. O kadar ne kadar olsun istemek, nicä deerlär, ani, было бы желание. Было бы желание, da, ölä olsun. Ne söleyim, şükür ederim, ani geldiniz büün studiyamıza. Ne isteersiniz adamaa, kendi ana topraanıza, kendi dostlarınıza, kim kalêr burada, te bu duyguların isteerim. Ne isteerim sölemää, isteerim dua etmää Allaha, ani bizim Gagauziya kaavileşsin, kalksın, nicä deerlär, ayaa. Unutmayalım topraamızı. Neredä biz olmasak, biz genä gelelim hem yardım edelim herkezä birärşik da olsun bizim Gagauziya taa kaavi. Da mayıl olsunnar bizä, da gitmeyelim biz aşırıya. Ama bizä gelsinnär Gagauziya. Var umudum şindi, Allaha, deer mi, dua edelim, sade Allaha bir umut, ani yardımcı olsun bizä, biz dä unutmayalım Allahı. В первую очередь biz unutmayalım Allahı da, ani biz Allahsız bir şey diil. Da olsun hepsi islää. Hem herbir stranada olsun mir, bitsin bu cenklär da olsun aramızda nicä ileri annaşmak, gözäl dä yaşamak. Biz dä hepsinä hep bölä duyguları hem bölä adamakları deeriz, ani gerçektän olsun usluluk, olsun bizim kolayımız buluşmaa, da her erdä ötsün türkülär, ötsün, olsun şennik, hem dä vakıtlarımız gözäl olsun, güneş ışılasın hepsinä. Saa olasınız, Vladimir. Saygılı seyircilär, isteerim söleyim, ani büün musaafirim Germaniyadan geldi bizä, gerçektän kendi kıpçaklı Vladimir Todorov, hem dä Gagauziyanın GRT kanalının büük dostu. Geçirerim musaafirimi, hem dä programamızı ileri ederiz. Saa olunuz. Siz dä saa olasınız, çok saa olasınız.